Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Mana bu ilmiy til seminarining oxirgi kunida qaror topganmiz. Va bu 4 kunda esa shu til mutaxassislari o'zbek, turkmani, baluchi, pashshayi va nuristoni tillarini rivojlantirish uchun asosiy yo'l-yo'riqlarni ko'rib chiqqanlar va bu bugun shu nihoyiy kuni, bular bir qat'noma ham sodir etadi. Biz shu seminarda hissa qo'shgan Foryob bilim yurtining til va adabiyot bo'limi ustodi Muhammad Ashraf Sharifi bilan birgamiz. Ustod, birinchidan, shu seminarda mubohisa etilgan mavzular borasida qisqacha ma'lumot bersangiz. Rahmat. Afg'oniston Jamhur Raislik saroyining birinchi o'rinbosarlik daftari tomonidan yo'lga qo'yilgan uchinchi rasmiy tillar seminarida ushbu tillarda, xususan, o'zbek tiliga tegishli bir qator muammolar muhokama qilinib chiqildi. Jumladan, eng muhimlarini aytib o'taman. Afg'oniston Maorif vazirligi tomonidan chop bo'lgan kitoblar qiyinchiligi, Afg'oniston Maorif vazirligi o'zbek tili adabiyoti bo'limini bittirgan o'qituvchilarning o'sha o'ziga tegishli vazifalariga muqarrar qilmagan muammolari, shunga o'xshash Afg'oniston rasmiy va xususiy mediada o'zbek tilining o'rni, shuningdek, Afg'oniston Bilimlar akademiyasida o'zbek tili adabiyoti departamentining kamchiliklari borasida va shuning yonida uchinchi tillar yo tillar qonuni haqida ishlab chiqilgan qonun borasida asosiy bahslar bo'lib o'tdi. Buning yonida Afg'oniston Yuksak o'rganish vazirligi va unga tegishli ayrim shimol va shimol-sharqiy viloyatlardagi o'zbek tili adabiyoti departamenti bo'limlarining faoliyatlari borasida ham ba'zi bir bahslar bo'lib o'tdi. Endi bu bahslar qanchalik jiddiy edi va bu qanchalik inobatga olinadi deb tushunasizlar? Inobatga olinishini biz ikki bo'limga ajratmoqchimiz. Biri buki, hukumatchilar yo davlatiy idoralarga ishlaydigan vazirlar, voliylar va raislarki, mana shu sohaga ularni ishi tegishli, ularni faoliyati bir yoqqa turadi. Lekin o'zbek tili adabiyoti bilan qiziqib ishlab kelayotganlarning faoliyatlari yana bir yoqqa turadi. Qonuniy, moliy va rasmiy gaplarini hukumat amaldorlari amalga oshirganda, albatta, boshqa ishlarni o'zbek mutaxassislarini amalga oshishlari mumkin. Misol bermoqchimen. Mana bu yil 1395-yil. Asosiy qonunning moddasiga ko'ra va buyruqlarga ko'ra, qarorlarga ko'ra Maorif vazirligi mukallaf ediki, mana 1395-yilga haddi aqal 10-sinf o'zbek tili kitoblarini olib, maktablarga tavzi qilsa edi. Lekin buning ishi 6-sinfdan yuqoriga oshmagan. Yana bir tomondan, Maorif vazirligiga tegishli nisob bo'limi va unga tegishli o'zbek tili kitoblarini ta'lif qiluvchi departament mas'ulining aytishicha, 12-sinfgacha kitob ta'lif bo'lgan, lekin Maorif vazirligi uni chopga berishdan u chopdan chiqarishdan to haligacha bo'yin toblab o'ltiribdi. Endi bunga asosiy omillar nima bo'lgani ham ko'rib chiqildimi? Ha, asosiy omillar dalillari ko'rib chiqildi. Dalillari Maorif vazirligining yuqori martabali mulozimlari yo amaldorlarining qusuri, kamchiligi yo o'zbek tiliga ta'assub bilan boqqanini muhokama qilib Endi bu kamchiliklarni bartaraf etish uchun nima qila oladilar? Buni endi mas'ul kishilar, Afg'oniston Jamhur Raislik saroyining birinchi o'rinbosarligi nima va'dalar beryaptir? O'shandayki oldin aytib o'tdingiz, biza mana bu 4 kunlik seminarda barcha muammolarni muhokama qilib chiqdik, bir qator qarorlar ham albatta chiqdi. Bugun esa hozir mana shu lahzaki men siz bilan so'zlab turibman, bir kichik mutaxassis tim mana shu jalsa qarorlarini ro'yxatdan o'tkazib, qisqa qilib, xulosa qilib, o'sha birinchi o'rinbosarlik saroyida yo'lga qo'yilishi mo'ljallangan yig'inda iroa qilmoqchi. Bu yig'inda Maorif vaziri, yuksak o'rganish vaziri va axborot va madaniyat vaziri va bir qator mas'ullar qatnashmoqchi. Endi bularni qulog'iga yetkazgandan so'ng ko'raylikki, o'sha salohiyatli odamlar mana shu bizni qonuniy va huquqiy istaklarimizni amalga oshirishga qanchalik jiddiy harakat qiladilar? Endi boshqa bir muammo bulki, ustod, mana bu Afg'oniston asosiy qonunida aytilganki, har bir mintaqada ko'p yashayotgan xalq tili o'sha yerda rasmiy til deb aytilgan, lekin bu ochiqlanmagan bu qonunda. Misol, matbuotda ham, misol, davlatiy matbuotda ham qancha haq berilishi ochiqlanmagan. Bu xususda nimalar bo'layapti? Endi mana seminarning asosiy hadaflaridan biri ham qonundan amalga o'tish. Ha, men asosiy qonunni o'qib ko'rganman. Bu yerlarda qayd bo'lganki, mana shu ishlar judogona qonun yo ayrim qonun asosida tanzim bo'ladi degan gaplar bor. Menimcha, qonuniy to'siq bu borada yo'q. Faqat endi shu qonunni tanzim qilish uchun nima ish qilish kerak? Shu seminarda asli masala bul muhokama etilishi kerak edi. Ha, bu masalalarni muhokama etdik. O'sha siz aytib o'tdingizki, qonundan amalgacha. Qonunga bor, amalga oshmagan, bu to'g'ri. Bunga biz hozirgacha uch variant ustida kelamiz. Biri buki, bizni o'z millatimiz unchalik ejob qilardi, bu borada qiziqmagan yo harakat qilmagan, jumladan millat vakillari. Ikkinchidan, davlat amaldorlari har qavm va har mintaqaga bo'lishidan qat'i nazar bizni tilimiz bilan barxurdi o'sha taassubu tab'izdan to'la. Va uchinchidan, bunga tegishli budja yo moliy xarajat ajratilmagan. Ya'ni men buni bundoq qisqa qilib aytmoqchimanki, hukumatchilar bizni go'yo aldagan. Endi, ustod, bir misol sizga bermoqchiman. Taxorda 70% jamiyati o'zbeklar bo'lgan. Lekin u yerda shu davlatiy televizionda har bir zamonki o'zbek programmani boshlamoqchi bo'lsa, budjamiz yo'q deydi. Endi shunday bir qiyinchilikka mana bu seminarda bu masala muhokama etilib, xalq vakillari buni nazarda tutmasa, yana ham bu seminar hechga chiqadi deb o'ylamaysizmi? Bilmasamki, bahslarga siz huzuringiz bormidi, yo'qmidi, bu boraga ham bahslar olib borildi. Bu muammoni endi Axborot va madaniyat vazirligi hal qilishi kerak. Ko'raylik, nima qiladi. Aytamiz. Endi ularning vakillari ham ishtirok etgan edimi? Yo'q, vakillar yo'q edi. Birinchi kunga yetkazasizlar u Endi mana bugun o'sha birinchi o'rinbosarlik daftarida yo Sadorat saroyida borib, u mas'ullarga uni aytamiz, o'sha yozilgan ro'yxatlarni ham rasmiy shaklda taqdim qilamiz va keyinchalik mas'ullarning aytishlariga ko'ra, buni izini tutmoq uchun bir xil odamlar tavzif bo'lishlari kerak. Endi, ustod, oldinroq aytdingizki, ayrim millat vakillari unchalik e'tibor bermagan, shu alohida bir qonun tuzish uchun ular jiddiy sa'y harakat qilmagan. Mana bu seminarning birinchi kunida ko'rdikki, bir qator o'zbek vakillari ishtirok etgan edi. Mana ikkinchi kunida ham ishtirok etgan bo'lishi mumkin, uchinchi kunida ham shuningdek. Endi ular nima va'dalar beryapti hozir sizlargaki, buni shu qonunda tanzim qilish uchun? Ularni va'dalariga baribir unchalik ishona olmaymiz. Chunki qonun, o'zimiz ko'rib turibmiz, qonun chiqadi, jamhur rais unga imzo chekadi, lekin uni jomiyada tatbiq qilayotgan odamlar bir guruh yo ayrim guruhlar bo'lishi mumkin. Qabul qilaylikki, Maorif vazirligi bir qarorni sodir qildimi, o'sha viloyatdagi maorif raisi buni qilmasligi mumkin, mintaqadagi voliy bunga to'siq bo'lishligi mumkin, yana bir joyga ulusvol to'siq bo'lishligi mumkin. Biz bunga faqat o'sha zamon erisha olamizki, rais jamhur, maorif vaziri, yuksak o'rganish vaziri, voliylar, ulusvollar bizlar bilan jonu dildan hamkor bo'lsalar. Endi, ustod, mana o'zingiz ham qonunni o'qib chiqqansiz. O'zbeklar ko'p yashaydigan mintaqalarda davlat qanday barnomalarni qonunga qarab amaliy qilish kerak? Barnomalar ko'p. Biz birinchidan elimizni o'z tilida qiziqtirishimiz kerak. Bu qiziqtirish birinchi bor, avvalan bor maktabdan boshlanadi. Elning o'zi qiziqmasa, boshqa bitta qiziqtirgandan bo'ladimi, ustod? Elning o'ziga ogohlik berish kerak-da. Ogohlik tildan, farhangdan, tarixdan va o'tmishimizdan. Diqqat qildikmi? Buni shaxsiy shaklda ham ogohlik berish mumkin bu masalalarni. Shaxsiy ham bo'ladi. Biz aytmaymizki, hamma ishni davlat qiladi. Bir tomondan shaxslar urinmasa, davlat hech qanaqa qila olmaydi. Biz birinchidan o'z mintaqamizga agar ta'sirguzor bo'lsak, asarimiz bo'lsa, maktablarga o'qitsak, do'konlar lavhalarini o'zgartirsak, ayrim yig'inlarda bayonotga chiqayotgan odamlardan istasakki, mana shu ma'ruzalarni o'zbek tilida ijro qilsa, mullolar, raislar, voliylar, qo'mondonlar, asta-sekin tilimiz rivojlanib, o'sha o'z yuksak o'rnini topaveradi. Aksincha, o'z tilimizni o'zimiz kamsitmoqchi bo'lsak, endi o'sha ortda ketishimiz mumkin. Endi, ustoz, mana shu 10 yilda, qisqacha qilib aytsangiz, qanday ulkan ishlar bo'lgan? Ya'ni shaxsiy bo'limda, davlatiy bo'limda kamchiliklar nima? Men buni ustidan girtakina ozgina batafsil to'xtab o'tmoqchimen. Chunki asosiy qonun Lo'ya jirgasi qurilganda men ham o'sha komissiyonda uzviyatim bor edi. O'zbek tili rasmiy bo'lganda ikki-uchta qiziq narsani shohidiman. Biri buki, o'sha zamon jamhur raisi Homid Karzay aytgan ediki, sizlarni tillaringizni biz farmon bilan rasmiy qilamiz. Lekin millat vakillari buni qabul qilmadilar. Shuning uchun pomiriyu, pashshayu, baluchi, boshqa tillar ham qo'shilib bo'lsa, bizni tilimiz sabab bo'lib, ular ham rasmiyat topdi. Keyin bir xil o'zbek ziyolilar tanqidchi bo'lib boshladilarki, siz qanaqa 4 million kishi takallum qiladigan tilni 20 ming kishini tili bilan tenglashtirdilar. Lekin bizga buni javobimiz bor. Biz o'zbeklar, chamasi mana 1382-bu yildan tilimiz rasmiy bo'ldi. Kamida, men o'zim xabarman, 100 unvon kitobni yo rasmiy, yo shaxsiy, yo ayrim muassasalar yordamida chiqardik. Buni pashshayu, baluchiyu, nuristoniylar qilolmagan. Biz 12 yil oqimida chamasi bir 10 ta, 15 ta yo 20 ta ilmiy, madaniy, farhangiy anjuman qurdik. Kuchsiz bo'lsa ham baribir faoliyat olib boryapti. Bunga shohidmiz. Chamasi biz 12 yilda agar 6-sinfgacha kitobni Maorif vazirligi chop qildi, 12-sinfgacha qodir bo'ldikki, bu kitoblar ta'lif bo'lsa. Shuning uchun Taxor va Bag'lon, ikki viloyat, yo'q, Badaxshon yo'q-u, Saripul, mana buning bilim yurtlarida o'zbek tili adabiyoti departamentlari yangidan ochildi. Mana shu 82-yildan keyin tahsil ko'rgan yosh iste'dodli talabalarimiz bu yerga ustod bo'lib ishga kirdilar. Oldinroq agar o'zbek tili adabiyotini biladigan odamlarni soni barmoqlar sonidan oshmasa, endi ko'rib turibmizki, sonimiz ko'payib ketyapti. Shuning uchun Botir televizionining faoliyati diqqatga sazovor. Buning yonida bizlarning tilimizda, xo'p, har yo'ldanki bo'laversa, nima qoyil bo'lish uchun, ahamiyat qoyil bo'lish uchun Tamaddun televizioni, Rohi Fardo televizioni, Orzu televizioni o'zlariga yarasha o'zbek bo'lim barnoma qo'ygan va yaqinda faoliyatini boshlagan Almos TV Mazori Sharifda ham bu boraga ishlab kelyapti. Shuning yoniga Facebook sahifalarida ham oldin agar besh kishi o'zbekcha yozsa, hozir 2000 kishi o'zbekcha yozadi. Shuning uchun Ozodlik radiosi, BBC radiosi, bular ham avval Afg'oniston uchun agar O'zbekiston tilini u dasturini tarqatmoqchi bo'lsa, endi bo'lsa Afg'oniston o'zbeklari uchun alohida bo'lim ochgan, alohida kishi istihdom qilgan, o'sha ishlovchilarni sonini ko'paytirgan. Mana shu katta muvaffaqiyat bo'lmasa ham biz uchun bir katta yutuq hisoblanadi. Kelaylik, bir bundoq bir oddiy gapga boraylik. Bizni xalqimiz 30 yil oldin yo 40 yil oldin Kobuldan keladigan bo'lsa, mana shu Mayvand joddasini eski o'toqlariga yotib, kissasini kissabur urib, chapanaki, lungibalo deb ustidan kulib ketardi. Hozir ko'rdikki, Vazir Akbarxonning muhtasham mintiqasida Hoji Ranginning damburasini sevsa ham yangradi, u boshqalarning qulog'iga ham bordi. Shu ham kichik yutuq bo'lmasa, katta yutuq bo'lmasa, kichik yutuq emas. Mana shundan bizni mardumimiz ogohlikka eshitib, asta-sekin o'z o'rnini topib oladi. Rahmat, ustoz. Tashakkur.